Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Тахана вай дӀахьур ю вешан рогӀера нохчийн меттан урок. Урокан цӀе ю «Юкъара, юьхьан предложенеш». Оьрсийн маттахь «Обобщённо-личные предложения» бохург ду. Вай Ӏалашо ю яханчу урокехь Ӏамийнарг карла а доккхуш, юкъара, юьхьан предложенеш йовзийтар, къамелехь царех пайда эца Ӏамор. Вешан дог-ойла цӀена, юьззина, нийса дӀайийца вовшех кхета вай къамел до. Ткъа къамел предложенех лаьтта. ХӀинца карлайохур ю вай цхьалхечу предложенера кепаш. Дагаяийтий вай уьш? Цхьалхе предложени: юьхьан, билггал юьхьан, юьхьаза, юкъара юьхьан, билгалза юьхьан. Царех вай муьлхарнаш Ӏамийна дагадогӀий шуна? Юьхьан, билггал юьхьан, билгалза юьхьан. ХӀинца уьш карлайохуш, церан тайпанаш билгалдохур ду вай. Дешархоша стихаш йийцар. Дийцахь, хӀунда олу кхунах хазачу йоӀан тӀулг? Аьхка мангал хьокху. Дешархоша стихаш йийцар. Юьхьан предложенеш ю. ХӀун дира? Йийшира сказуемый. Йийшира хьан? Дешархоша подлежащий. Шен чохь подлежащий, сказуемый а ду. Дийцахь, хӀунда олу кхунах хазачу йоӀан тӀулг? Билггал юьхьан предложени. ХӀокху предложенехь «дийцахь» бохучу сказуемыно билгалдо подлежащий. Ахь, дийца ахь. Цу кепара и подлежащий сказуемых дӀаийна. Аьхка мангал хьокху. Билгалза юьхьан. ХӀокху предложенехь гӀуллакх кхочушдерг маьӀница хаа йиш ю. Мангал мангалхоша хьокху. ХӀинца хӀара кица дӀа а деший, маьӀна дан хьовсий вай? Вочу дашах мотт ларбе, къоланах куьг ларде. Хьамма а, массара а бохург маьӀна ду цу кица. Стеган мотт оьзда, гӀиллакхе, мерза, хаза, вон дешнаш юкъахь доцуш хила беза. Хьарам рицкъанах ларло, нехан хӀуманна тӀе куьг ма кхийдаде. Иштта массарна а догӀуш юкъара маьӀна долу оцу кицанан. Коьртачу меженах сказуемый бен дац хӀокху кицанехь. Подлежащий дац. Амма юкъарчу маьӀница дало тарло хьамма а, массара а. Тахана вай дуьйцур ду юкъара, юьхьан предложенех лаьцна. Шен чохь подлежащий доцуш, юкъарчу маьӀница иза дало тарлучу предложенина юкъара, юьхьан предложени олу. Масала, охуш аьлларг ораш карийна. Хьанна а. Барзан бага пӀелг ца буллу. Цхьаммо а. Нехан динарг хотталахь вус. Милла а. Юкъара, юьхьан предложенеш коьртачу декъан кицанах хуьлу. Хьоме дешархой, билгалза юьхьан, юкъара юьхьан предложенеш чӀогӀа вовшех тера хилар тидаме эца деза вай. Уьш вовшех къасто хала а боцуш цхьа некъ бу. Билгалза юьхьан предложенехь юьхь билгал ца ю, хӀунда аьлча цуьнгахь юьхь коьрта йоцуш дар, сказуемый, коьрта хилар. Дар кхочушдан дезар говзалла я доьналле хьаьжжина декхараллехь верг хиларца. Масала, газеташ тӀехь керла хӀун яздо? Яздо шайн говзаллица я хьуьнарца яздан декхараллехь болчара журналисташ я газетан белхалоша. Юкъарчу юьхьан предложенехь ца хуьлу подлежащий, амма иза юкъарчу маьӀнехь ала тарло дар кхочушдийриг милла а велахь а. Масала, къоламца яздинарг дагарца хадалур дац. Цхьаьнгге а. ХӀинца вай шун хаарш тӀечӀагӀдеш болх бан хьовсур ду. ТӀера схьаязъе хӀокху рогӀаллехь предложенеш. Юьхьан предложени, билггал юьхьан предложени, билгалза юьхьан предложени, юкъара юьхьан предложени. ДоттагӀа ахчанах эцалур вац. Цунах бакъдерг дийцахь суна. Мангал тувс аьлхало. Некъаца саьнгара йоккхуш бара юьртахой. Нийса кеп. некъаца саьнгара йоккхуш бара юьртахой. Цунах бакъдерг дийца суна. Мангал тус аьлхло. ДоттагӀа ахчанах эцалур вац. ШолгӀа тӀедиллар кхочушдан хьовсур ду вай. ТӀедуза кицанаш. Нийса кеп иштта хила еза. Бух боцу черм дузалур дац. Хьалха хьажаза ког ма баккха, тӀаьхьа хьажаза дош ма ала. Кхузза юста, цкъа дӀахадае. Нехан динарг хотталахь вус. Нехан хьаьвди тӀехь дин ма барстбе. Гали чохь цхьамза хьуллур бац. ХӀокху урокехь вай шуьца карладехира юьхьан, билггал юьхьан, билгалза юьхьан предложенех долу хаарш. Иштта вайна евзира юкъара юьхьан предложенеш. Цул совнаха вайна девзира керла дешнаш. Дагадоуьйтур ду вай уьш. Черм. Дечигах дина бочка. Оьрсийн маттахь бочка. Дин хохку говр. Оьрсийн маттахь конь. Хьаьвда. Дийнаташ докъар дала кечйина меттиг. Оьрсийн маттахь стойло. Аьлха. Мангал, урс, диг ирдеш болу тӀулг. Оьрсийн маттахь точильный камень. Туса. Мангал ирба. Оьрсийн маттахь точить косу. Саьнгара. Хи тӀе далийна даьккхина ор. Оьрсийн маттахь канава, ров. ЦӀахь. Цхьалхарчу предложенийн тайпанех пайда а оьцуш, жима сочинени язъе хӀокху темина. Малаха бахам, лаха Ӏилма. Хьоме дешархой, цу тӀехь урок ерзор ю вай. ТӀейогӀучу урокашкахь шун кхиамаш алсам бохуш, кхидӀа а болх бийр бу. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.